Цӕгат Ирыстоны сабыр цардыл фӕцахуыр сты, ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат ныууадзын кӕй бахъуыд, уыдон. Ныхас цӕуы Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты цӕрджытыл. Се хсӕн Татьяна Згуровская. Йӕ дӕсныйадӕн 35 азы чи снывонд кодта, ахӕм фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг. Сӕйрагдӕрыл нымайы алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын. Ӕрӕджы Татьянӕ Цӕгат Ирыстонмӕ фӕхӕццӕ кодта 35 сывӕллоны. Сылгоймаг сын ахуыргӕнӕгӕй уӕлдай сси мадау хӕстӕг, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сабиты къухты судзгӕ цырагъ иуӕй иннӕмӕ дӕтты ӕмӕ афтӕмӕй дзуры абоны бонимӕ баст хъуыдытӕ. Уый фӕрцы сывӕллӕттӕ се нкъарӕнтӕ ӕххӕстӕй раргом кӕнынц. Ахӕм психологон фӕзылдтытӕ бирӕ сты. Татьяна Згуровская сӕ зоны ӕмӕ сӕ ӕнтыстджынӕй пайда кӕны. Сывӕллӕттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын уый ӕххуыс у сӕхи хуыздӕр ӕмӕ ныфсджындӕрӕй ӕнкъарын. Каждый вечер у нас дискотеки, мероприятия, свеча. Очень много стараются учителя для того, чтобы нам, детям, было не скучно. Мы становимся как семья, дружная семья, соединяемся командами. Вот когда на дискотеке мы все вместе становимся круг и танцуем. Татьяна Згуровская ацы дӕсныйады ис 35 азӕй фылдӕр. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ сабийӕ фӕстӕмӕ зыдта, сывӕллӕттимӕ кӕй кусдзӕн. Уый уыд йе стырдӕр бӕллиц. Алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын зоны. Уыдон дӕр сӕ ахуыргӕнӕджы зӕрдӕйы фӕлмӕн ахаст ӕнкъаргӕйӕ, сӕхи хуыздӕр дарынц ӕмӕ ӕвдисынц. С детьми работаю с первого по четвертый класс. Ну, дети разные, но творческие. Каждый ребенок – это свое «я». Поэтому мы развиваем не только, будем говорить, обучающие способности, но и у каждого индивидуальные творческие способности. Нетворческих детей не бывает. Дзӕуджыхъӕумӕ Татьяна Згуровская ссыд город Ясиноватая. Сӕрмагонд ӕууӕнчы документимӕ республикӕмӕ йемӕ ссыдысты 35 сывӕллоны. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ иууылдӕр сты ӕнӕ сӕ ныййарджытӕй. Ахуыргӕнӕг ныр ӕрмӕст уроктӕ нӕ амоны, фӕлӕ ма сын сси хъомылгӕнӕг ӕмӕ зондамонӕг дӕр. Татьяна куыд радзырдта, афтӕмӕй сыл ам тынг хорз сӕмбӕлдысты. Фӕсивӕд раст цыма хи хӕдзары сты, афтӕ. Адаптация детей прошла довольно-таки быстро, и если вы уже заметили, что дети уже лучезарны, улыбаются, глаза горят, то есть мы стараемся построить их работу и, будем говорить, обучающий процесс так, чтобы им было не только все время на телефоне смотреть, какая ситуация у нас в данный момент в городе, но и отвлекаем различными мероприятиями. Донецкы сывӕллӕттӕн нӕ республикӕйы сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Арӕх цӕуынц экскурситӕ ӕмӕ концерттӕм. Сӕхи ирхӕфсынц, зонгӕ кӕнынц ног адӕмимӕ. Фӕлӕ сӕ хъӕдгӕмттӕ нӕма байгас сты. Арӕх сӕ телефонты базонгӕ вӕййынц уавӕры тыххӕй ног хъусынгӕнинӕгтимӕ. Ахуыргӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый ахсджиаг у. Хистӕртӕ та хъуамӕ архайой, цӕмӕй сӕ хъуыдытӕ баст уой ӕхсызгон ӕнкъарӕнтимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.